Ini pertanyaan, Ustadz bagaimana cara mengatasi jerawat? Jawabannya apa? Benerin perutnya udah. Benerin perut itu pakai apa? Kan jeruk nipis, madu bisa, kunyit bisa, jahe bisa, rimpang semua bisa. Dan jangan makan yang bikin masalah. Ya, makan bikin masalah seperti apa? Makanan olahan atau kemasan. Ya, itu bikin masalah. Apa obatnya herbal telinga mendengung? Dicari dulu tahu, karena telinga mendengung itu bisa jadi bukan karena telinganya. Ya, lagi saya sampaikan, tubuh kita itu kompleks. Ya, maka dalam ilmu, jadi saya itu kan alhamdulillah tuh Allah kasih kesempatan belajar berbagai macam ilmu lah ya, ada akupuntur semua saya pelajarin lah gitu kan. Ya ternyata telinga itu juga ada hubungan sama organ. Ya, jadi kalau memang nggak ada masalah secara fisik di telinganya, jangan diotak-atik telinganya, tapi cari masalah di organnya. Ya, saran saya bagi ibu yang berobat ini, mungkin ada coba cari akupunturis senior. Ya, untuk berobat, atau bapak yang nanyakan ini ya. Karena nanti biasanya akan ditusuk jarum di organ yang hubungannya sama telinga. Ya, bukan di telinganya ditusuk. Bagaimana cara menghilangkan kebiasaan mendengkur? Benerin perut. Benerin perutnya. Karena dengkur itu muncul gara-gara masalah di perut. Yang saya pelajarin ya. Yang pertama. Yang kedua, benerin tidurnya. Tidurnya jangan terlentang, tapi tidurnya tidur seperti Nabi.